Mantap guys, ada ternyata. Gue nggak bisa ke sana soalnya ini di bawahnya jurang guys ya. Ada sentuhan batang pohon aja ada. Itu banyak tuh guys, tapi aduh. Mantap. Madunya ternyata guys, ada madunya. Mantap. Nanti saya yang eksekusi guys ya. Saya yang makan nanti. Tadi niat kita apa bang? Mancing. Ternyata Ya, mantap. Tuh dia lagi makan. Aduh. Ini madunya guys. Wow. dapat. Mantap. Wih, itu madunya bang ya. Ya. Ini masih banyak madunya guys. Madu. Wih, aduh. Ternyata masih banyak madunya guys. Ini masih ada lebahnya nih. Ini madu. Refleksinya digigit lebah, disengat lebah. Sakit nggak? Tapi tidak mengkhianati hasil. Widih. Waduh bang, tuh lebahnya banyak sekali keluar bang. Awas tuh, awas. Tuh masih madunya di sana kan? Kayaknya ada dah madunya masih. Cih, masih tuh. Mantap. Coba hadap sini bang. Orang kelaparan nih. Lapar kau. Aduh guys. Anjay. Wih, masih banyak tuh. Semut. Tegut. Sakit mulut. Lidah saya sakit.
masak sekarang ingat di sana. Mantap. Enak tuh. Hmm. Oke guys, jadi ini hasilnya untuk pencarian kita. Gimana bang? Mantap. Sakit. Sakit bertubi. Mantap. Tears from